Haut mam Jacques Vandivinit vu PwC zum Thema GRI, Global Reporting Initiative. Dëst ass eng Initiativ, déi de Firmen d'Méiglechkeet gëtt, fir méi Transparenz no baussen ze weisen. Jo, et geet haut net méi duer, dat d'Firme just hir Finanze reportéieren. D'Kollektivitéit wëll méi iwwer d'Betriber gewuer ginn. Wéi këmmert d'Firma sech ëm hir Leit? Funktionéiert se op ethesch a legitim adequat Aart a Weis? Engagéiert se sech dann och am soziale Beräich? Jee, ass d'Firma responsabel a gëtt si eppes un d'Gesellschaft zréck oder ass et just eng Geldmaschinn? Wéi eng Roll spillt d'GRI dann dobäi? D'Global Reporting Initiative ass eng international Organisatioun, déi Themen uschwätzt, déi fir d'Iwwerliewe vun eiser globaler Gesellschaft a Wirtschaft wichteg sinn. Se proposéiert eng Plattform, déi eng systematesch a moossbar Kommunikatioun vu kriteschen Durabilitéitsthemen, wéi Klimawandel oder Mënscherechter, erméiglecht. PwC Lëtzebuerg huet jo d'lescht Woch hire Joresrapport virgestallt, deen no de Standarde vum GRI entwéckelt ginn ass. Firwat ass dat dann esou gemaach ginn? Et gëtt engersäits ëm méi Vertrauen, wat just duerch méi Transparenz an Integritéit méiglech ass, an anerersäits ëm d'Bewosstsënn, dat all Betrib eng gewësse Responsabilitéit huet bannent dem Ekosystem, wou en täteg ass. Dofir huet PwC decidéiert, mat allen Interessegruppen, Mataarbechter, Fournisseure, Clienten, Medien, dem Staat awer och den ONGen, den Dialog ze sichen a sech vis-à-vis vun enger Rei Themen wéi Ethik, Legitimitéit a sozialem Impakt a Fro ze stellen. Duerch dësen Dialog ass zesumme festgeluecht gi wat wichteg ass a wou sech kann a soll verbessert ginn. Kléngt dat elo net virun allem mol no enger Image-Campagne? Grad net! Hei geet et drëm, dat eng Firma sech intern an extern esou adaptéiert, dat se nohalteg, mat enger konkreter Contributioun fir d'Gesellschaft a vun der Gesellschaft verstan, funktionéiere kann. Ech sinn der Iwwerzeegung, dat déi global Problemer net kënnen eleng vu Regierungen an ONGe geléist ginn. D'Businesswelt, déi ëmmer méi grouss an ëmmer méi globaliséiert gëtt, muss och hir Responsabilitéiten iwwerhuelen an hiren Deel zur Verbesserung vun eiser Welt bäidroen. Wéi e bekannten CEO kierzlech sot, The business of business is to make this world a better place.